Bwskangni 2023 Chongmari Tipra Mothani last fight tei Bubagrani thansani khorang khwnawi kami amchaini Tiprasarok Bubagrani phaisingtwino mokol logwi nahalaijak. Bubagrani last fight eba Tiprasarok yoknani muchungwi Tipra Mothao bodolo bodol bodol khlaino hapaimani choyawi salbrum Mothani bana romphailaikha Tiprasarok. Sangrong salo Borkathal ADC Village Committee ni Baramura phaising colony amchaini kami khungsani lukurok kaisa pandani bisingtwino juda juda party yakarwi Tipra Mothani bana romphailaikha Hindustani bosongni lukurok. Borokno lamsugwi yachaksukha MDC Robindra Debbarma, kwcham MLA Biswaketu Debbarma, Nirmal Debbarmano. Poschim Koloni Tipra Motha phainairokno khabai khukbai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Poschim Koloni jotto phainairokno khabai khukbai Tipra Motha o lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra. Long live. Bubagra. Long live. Bubagra. Long live. Nwng tini bwswk family twiwi nokni o je Bubagrani thansani mari o phaikha? Aro to 15 family ne tei Bubagrani 35. Oh, 35 voter na? 35 voter tei chwng joto para thansa wngwi no phaikha Bubagrani logi. Nong para jotono phaibaikha na tabuk? Jotono phaikha. Emne agi tamo rok political khai tongo? Agi to chwng kwcharo kisa khaikha. O CPM khaikha kisa. Hwnkhe kwcharo bini logi yang yang kisa wngkha amswk ta agi to chwng dirgo din no chwng Sir Rabindra bai bai no tongmani. Ang o jaga o kintu kwcharo kisa disturb wngwi tabuk teisa haino Bubagrani chabana chwng teisa chora khai teisa na bagwi no. Para joto thansa wngwi phaikha tini. Tini chwng Poschim Colony o phai sokpaijak. Tini 24 tarik November 2022. Hingke tini obo Borkathal VC o kwlaio, chini o Poschim Colony para, chini oro chini Hindustani bairok tongbaio. O jaga tini chwng Sukhdev Gor ni netrite chwng o jaga total 15 family ni 35 voter chwng oro srai srai khe o kami pura srai srai tabuk Bubagrani logi wngbaikha. Aboni bagwi chwng belai kheno kha chini o Poschim Colony bebakno chini Bubagrani logi phaima bagwi borokno chwng Bubagrani wngwi chwng borokno khakchangma tei hambai yapharo. Thinango chwng teibo borokni logi logi chini jekunu program wngkha khe chwng borokno khobor rinai, borokbo chwng bai thanai. Chwng jemon Surma o Baburam Satnami no chwng SC wngwi borokno chini Hindustani bairokno borokno sujuk rikha, bongni kokno chwng assembly o tlangwi thanani. Omo hai kheno chwng borokno bo chini amchaini borok, chini lukurokno, chini dara chwng, chini MDC kakasong, chini block president da Nirmal song, jotono borokno naikolwi thinango chwng borokno teibo logi riwi chwng teibo bongni kamini development ni samungrokbo chwng khailainai. Obo hai simna o kebo Hindustani tongkho, oborok khe phainani bagwi ready da tong? Jotono ready, hinkhe chwng twrwk twrwk jora bo pailaiya, ayang Delhi thanglainai rok wngwi tongmani bagwi chwng hor rogo se tini bo ma khaisio. Kwbangma jaga chwng o jaga ready tongo. Kunu wanajaknai kwrwi, chwng tabuk Bubagra netrite Tripura hasteo chini Tipra Mothano karwi.